Ti Masakbayan. Ti napalabas, kanayon ang mapan ni Alice ijay balay da Carlo. Tamaas yan iti bakat ng agmaymaysa. Naragsak mat ti bakat. Idinadamag ni Ellen dayta. Nasuron. Iti mat ayan da Carlo. Madanagan da. Tanapig sa ti bagyo iti taaw. Nagamakda kadag iti kakadwa na asiman. Iti may sang aldaw, anagsabat da Alice ken Ellen. At danadlaw ni Alice. Mas daaw da itoy. Nuapay nga mo ni Ellen, nga da iti sabali a pagilyan ni Carlo. Papagayam, denggan tituloy ti seryetayo ita alawas anapauluan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Dahil ta't kinakita kabalkot di parcel ni Alice Kasano nga da dito'y? Ay, sana. Ang mga nukaing-ingas na laong. Napidot ko dahi iti kalsada. Imbasurak man laong. Aguray ka man takita ka na imbag? Ay na, umay kakit di ijay kusina manang Rona. Tadamakan ijay. Bayam daytan. Awan ka is kan na dayta. Napidot ko laang ko na lang arudun. Oh my God. Ay, hindi nakiguyod Kaya't ko makita na laing. Magitlaang. Ay, Diyos ke. Napanalat ta kinita. Isuday-day ko naktumat. Kasano na alang? Ay, diya ka mo. Basta napidot ko dayta. Awan karganay di nakita. Imbag ta nasabat ka dito'y dalan. Ada ibagak. Ngam pang-asim, ta saan mo nga idanon ka ni Ellen? Anya ka di jay, manang. Napanak ngamin iji balayda. Kat nakitak ti balkot ti parcel mo. Kat kapadpada tay nakitak iji basuraan da. Napisang laeng ti ada surat na. Kunakon kat. Mas daawak ngamin no apay nga munang ada iti sabali a pagilyan ni Carlo. Kaawatan nga da ng basaan na. Ay, ladingit at tinapasamak. Ni Jack amo akabaulan na nga aramidan ti kasjay. Awan mo't ti basol mo iti napasamak, manang. Siyak ngamin tinang ibagakan kwa na nga ada parcel mo iti post office. Kasta ka di. Anya ngay nga rod. Saan mo mat nga amo akas jay ti mapasamak, manang Rona. Agpaiso ti atap ko. Nga ada na ngala iti parcel nga impawit ni Carlo, nana. Sino ka di tinaturad anangala? Kuna ni manang Rona, nakita na ti balkot ti parcel ko. Kunamot ni Ellen, anapidot na kano nga awan karga ti parcel. Ay, saan tayo nga amuday tabalasang kaw? Bayamon. Wanana. Sayang lang aming tinagbanugan ni Carlo. Ay, katanya pa'y nga eh. Adaditan ang awan maaramidan tayo. Naturad anang aramid iti kasjay ni Ellen. Adon a beses tinapalabas ko akalukwan na. Ay, napasensya amlatan. Sana bale, taamumon ti ka mabalin na. Makapadismaya ti kasjay nga aramidan na, nana. Awan mo ti amok nga inaramid ko amadikan kwa na. Hello, sweetheart. Imbag man ta nakaawag ka manan. Ada ngamin signal iti ayan may ita, sweetheart. Basta da signal, umawag ka kadagos. Pudno ti imbagam, arumbang aliklikak ni Ellen. Ada ka di naramid na, amadi? Amom, nakita ni Manang Rona ti balkot ti parcel iti basuraan ija balayda. Anya? Kasano na pasamak da ita? Saan tayo nga amo? Ang abtiin rason ni Ellen, napidot na kano nga awan kargana. Isu nga basura na. Amangan mo't madam amuna iti unag ti post office. Isu anawaya anak ka unag. Mabali na kasta. Ang lipatan mo da ita, sweetheart. Ala, umawag ak tumanan. Agsaga nakakid dita into nagbakasyon akton. Nagkalay satan. Adakan ka dahita. O sige, sweetheart. Bye. Bye, sweetheart. Awan nga tati makalapad iti plano na mangikalay sa ka. Panagkunak kat awan, tatang. Saan mo't atubang ti inana, tanasingpot mo't. Ket no babaero ka no ti siman.
Iso nga raw nga ibagbagada si manluloko ka no? Saan mo't siguro nga amin, tatang? Adamot na singpet kan nanakman. Makita Awan kay panagtalag ko iti dayjay asiman. Tatang, awan pa iti inaramid na amadi. Ngam husgaan nyo matan. Ado nga raw tinadamdamag ko asiman aman lulukaw. Para kanyak, dakkel ti panagtalag ko kan ni Carlo. Sapay kumaa. Nang runa kit adamot itsura na. Mga numasair mo ti anak mo, iti kanayon mo apanang tagibasit, iti kaayan ayat na. Panang tagibasit ka day ti panangibaga iti mapali na mapasamak. Edi damo, adi mo pa'y amo asiman. Di mon kayat, takunam amarigrigat. Itatada ka baalan na. Adamanan maibagam. Nawada ngamin ti panagpampanunot ko. Saan akas kada kayo anakiting? Amok pa'y, no asino tinakiting ti panagpampanunot na. Maya, Ay, naipamaysa kami di ta panunot mo, asikalaang ti usto. Ngam di mo amo, nga ado ti atap mo, akilaw. Hello, anak. Kumusta kan? Diyak kayam na ibaga kada kayo, tinapirmaan mi a kontrata. Medyo mabayag adi kam agbakasyon. Tapno maisaganaak ti kalay sami ka ni Alice. Kasta ka day? Mangipaw itak to iti paggatang yo ti materyales. Patakkalan nyo, kan patarimaan nyo ti balay. Diyay daduma nga ipauit mo. Idulin ko pa'y anak kaw. Mangipaw itak to manan, tapno adda usarin nyo, nanang. Waan anak, mangkita akon kadagiti nalaeng a karpintero. Umumay ka di pa edita ni Alice. Uwan anak, nasingpad tinapilim a babae. Saan pa'y ama nagsursur akas kadagiti daduma? Nalaing nga ngagpili niya nanang. Isong agpada kayo anak patag iti biyag ko. Malangarod, umawag ak tumanan. Bye! Bye anak! Bro, saan ka kadingan babawi? Iti kabayag ti pinirmaan ta kontrata. Mailaw ka na ya. Tano siya, kaya't kung amin ti makaornong, tada isagsaga na ak. Sa bagay, numabayag adi tag bakasyon. Mabaybayag mo ti itad da bakasyon ta. Makaornong ak to iti pagkalay sa amin ka ni Alice. Talaga ka di nga ison. Di ka kadi agsapul iti sa balay. Iso tinakariknak itinapod nung ayat, bro. Awan makalapad kanyak amang ikalay sa kankwana. Kasta ti maibagam ita. Hangam, no adda makitam anapimpintas. Ay, amangan mo isukat mo. Nasingpot ni Alice. No isukat ko. Ang mga makatumpungak iti mangirurumon ka ni nanang ko. Napatag kanyak ti inak. Sa bagay, manmano tinasingpat ang manugang. Nang runa, iti kastoy at trabaho tayo. Taman mano tayo nga agawit. Nana, apay anak idda kayo kat aldawan. Adda ka di madi amarikrik na yun? Ay nahawan nga root palasang ko. Malaminak matan, kan nasakit ti ulaw. Dapadapan kayo man. Sus, nagbara kayo, nana. Ala, agsubli kayong agad da. Tainak gumatang iti agas yung. Jak pa'y ngamin nagtumar. Tanay ra na nga awan ti agas dito'y balay. Sige, tainak gumatang, nana. Anya ka diti kayat yung akanan. Ay, kumpurmiditan at tinapay balasang ko. Sanak batlaang nga makapangaan. Masapul amangan kayo, nana. Uray sa gabasit laang. Ad-adda ako mapsot kayo no di kay mangan. Ay naayong paglakit din tada ka balasang ko. Kasano aklaang no awan ka. No saan kayo latang agimbag babaan iti agas agatangag. Ipan kayo laangan iti doktor. Hello, anak. Ne, apay nanang, masakit kayo? Ay, gurigor la siguro na ito'y anak ko. Imbag atay may ni Alice, napanggimatang iti agas.
Nasayat nga ro tayo may di tananang. Wan nga ron, nasingpet talaga ni Alice. Di nakbinaybayaan tag may saak ka now. No di kayo pa'y laging bag. Mapan kayo iti doktor. Ay, basit lang nga sa gubanit da ito, anak ko. Saan masapul ang mapanpaylaang iti doktor? Adalakat agas a para gurigor. Agina na kayong orod nanang. Umawagak tumanan. Sige, anak ko. Bye. Adda maangot ko ana lang si. Si kakadiday ta Alice. Awan ba't sabali ang masabat ko? Saan nga ta abukod mo apay od ti maangot mo? Awan ba't maangot ko? Nabang lumot ti aglawlaw ko no magnaa. Nagtsak agkam mali. Naggapo ka dita balay da Carlo. Napan ka ka dinagapon dita. Aggurigor ni Nana Norma. Ingatangak iti agas na. Dakas ka di ti tumulong? Ti dakas kat jay mangala iti saan na ako kwa. Asino tinangala iti saan na ako kwa? Day tangarod ti saludsod. Asino nga ta tinangala iti saan na ako kwa? Aping ibagbagam day ta kanya. Ha? Anya ko matibibiyang ko. Ti tao nga addaan na saya at apanagpuspuso. Makaamiris. Malaksid no talaga anangisit tito lang na. O sige, panawan kan tadapay nasken nga aramida. Nabagas ti panagsasaw ti salbag a babae. Adda nga taam muna. Kasangsangpot mo, gamkasla naman ang papanam, anak ko. Agsubliak iti balay da Nana Norma. Tamasakit, nanang. Anya, masakit ni Norma. Ay na, kaasimot nga rot. Ay, pagmadyan na ti agmay-maysa. Mala, ingkangarudon, anak ko. Barang no agimbag adagos. No saan pa'y nga agimbag? Kapilitan akaduak amapan iti doktor. Ay, wala, anak ko. Talaga narigat ti agmay-maysa. Nang runa no agsaksakit. O sige nga rod, nanang. Panawan kayo pa'y. Sige, ilutuam iti sopas no awan ganas na amangan. Agoray ka man manang Rona. Imbagam kadikin ni Alice ti maipapan iti balkot anakitam iti basuraan mi. Ha? Ay, wan. May sakamot adang nga. Napidot ko kunak lang arudan. Kasta mo ti imbagak. Imbagak anapidot mo, nga awan kargana. Ay, may saka alaw-lawatira. Sa lawasaw. Ngam sana nga agar aramid iti saan apod no asarita. Pudno, ti imbagak. Ha, panawan ka man langan. Manang, apay akas la makapungtot ni Ellen anang panaw kan kaitay. Ay, imbagam ka de, ti maipapan iti balkot ti parcel. Saan, manang? Pinasagidak lang, idi saan ko ang nagustuhan ti imbagana. Idi nagsabat kami ijay dalan. Diyak impagarup ang makaaramid iti sana nasayaat. Mamati ka kadi iti imbagana ang napidot na nga awan kargana, manang? Ay, ay, diyak mo, tadyak nakita. Narigat ti agsasao iti saan ang nakita. Sabagay. Sige manang. Mapanak pa ije balay da Nana Norma. Aggurigor ngamin. Nana, kumusta kayon? Anya ka di ti marikrik nayo? Ay, mayatan balasang ko. Agyaman ak iti panangasikasom kanyak. Awan anyaman na, Nana. Tinapatag ita kat nagimbag kayon. Ay na, nagasat ti anak ko ta nakatumpong iti kasken ka. Una yan, Nana. Uray asinumot siguro. Aramidan na tikas iti inaramid ko. Taagmay sa kayo kat ngarod dito eh. Adamat, dagita ka aroba, hanggang didak pa'y imay kinita, hindi masakitak. Si kalaang matimbay. Mga no di damat amo masakit kayo, Nana. Ngata, balasang ka. Hello, anak. Kumusta kayo nanang? Naimbag kayon? Ay, wan anak ka.
Day takit gapo ka ni Alice. Inton naan anay, ti panaging bagyo, ingkay to gumatang iti materyales. Dahit nakalista dita insent ko kada kayo alistaan. Ipakita yo dahita iti paggatangan nyo, ha? Wan anak, ang nagaduma dya inlist namin dyan. Nagdakala na balay. Tapno dan to pakaangayan ti resepsyon ti kalay sami, ananang. Iso gumatang kayo, ha? Wan anak ko. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetay italawas ang napauluan. Awan makalapad, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakita ni Rona ti balkot ti parcel, nga da iti basuraan da. Anakanagan kani Alice. Nagatap nga ron da ito'y, kat indanon na kani Alice. Kabayatan na, imandar ti kinaawan panagtalag, nila kay Kanor kan ni Carlo. Iti sabali a bangir, plano ni Carlo, ngagpatakder iti dakkel a balay. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu italawas a napauluan. Awan makalapad, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Wan anak, nagadumat dya inlistam jay. Nagdakalan ngay abalay. Tapno ison to ti pakaangayan ti resepsyon ti kalay sa ananang. Iso gumatang kayo. No iso ti kayat mawak, matong pala. Agyaman ak nanang. Ay, padasan nyo man nadamagan ka ni Alice, nagiti kayat ng abay. Ninang, kaninong, inton madanon ti kalay sami. Ay, nasapa pa'y unay dagita, anak. May mayat no nasapa na ng teatrasado. Sa bagay matkit di Nala, uray da kayo mananang. Ilis tayo man, ti kayat yung agbalin nga sponsors. Ilistaklaan Ngamsan ko pa'y idakasaw ta mabayag pa'y mat. Di ka pa'y agaway. Madamamot gayam tilutom anak ko. Wananang, apay nga damaangot ko nga agatgas. Kitaam amang ano na idapmot ti apoy day tamay sa abarnar. Saan mat nanang? Kasla ititangki ti LPG ti paggapuan tinaangot. Ha? Kitaak man? Lakay! Nagipugso ti amoy ti tangkay! Ay karuba! Harayaton na kami! Nasigudan dagiti karuba na sabsaban ti apoy. Hangam, kitaam ti anak ta! Ay, sakruya kun ti anak ko. Awan puot na. Nakiktot siguro. Ay, naapgas laki di ti rupa kan ulo na no makapuot. Ay nauram pati ti buok ti anak ta! Itayo ni Jay Lugan. Darasam! Darasam! Mapantayan! Awan pa'y buot ti anak ta nga inyo nagda iti emergency room. Di ka man sangit asangit. At ada madanaganak. Sana matay ti anak ta. Ayun ay lakit nga roden. Kayon tulangan ti paglutuan tayo. Kitaan. Rumuaran ti doktor. Sa batot na pagdamagak. Doktor, kumusta ti anak ko? Urayan tayo makapuot, Mrs. Normal mat dagiti vital signs na. Awan ti pagdanagan tayo. Agyaman kami, doktor. Anya ti ko na ti doktor. Normal ka numat dagiti vital signs na. Ngam, awan pa ila ti puot na aging gaita.
Sigurado anasin ti rupa na. Kanda dumaapas ti ulo na. Kasi mo't yan anak na. Anyan tungatan ti tsura na iton maimbagan. Aglading ito lakit day inton makita na ti itsura na. Nalaad taon. Dahil ti paglading itak unay. Nakapinpintasan dyan anak na. Gamita, napuura ng tirupan na. Anya pa'y itan ti masakbayan na. Sigurado lakit ding agsanod ni Carlo amang ikalay sa kenkwana. Masigurado ka doble ti sa amarik nanto ti anak na. Tinapasamak iti rupa na. Kanti mabalin a panangisin anto ni Carlo kenkwana. Kumusta ni Alice? Saan ang matagtagari dyan, anak ko? Sigurado nga agli na ito na dyan. Inton maikatibenda ti ulo kan rupa na. Ay, nakakaasimot ni Alice. Anya ka di tinapasamak. Aglut-luto nga roon. Idikwan, ada na angot na nga agat gas. Idikitaan na kuma. Ustumot anagipugsun iti apoy ti tangke. Ijay tangke ti LPG. Ay na, pagrigatan na nudaan ti tangke ti LPG ita makadisgrasya. Uwin nga ron isumot lagayam adidan awatan no aglatlati ti tangke ti LPG. Ay na, day tatisang kay bilin ti anak ko. Maday, tidaan at tangke ti LPG. Saan kamintun nga agusar ti kasta? Agusar kamin tulangan iti kayo. Ay, kasayaatan magkat ti agluto iti kayaw. No adalaki di mangayaw. Hello, anak. Adama di adamag. Anya day tananang? Naaksidente ni Alice. Ada ija ospital. Apay, anyat na pasamak. Napugsuan sa kano iti LPJ. Daan kano ti tangke anagatang da. Kumusta itan ni Alice? Idi na panak ija ospital. Saan amatagtagaray. Nabindaan ti rupa ken ulo na. Nakakaasi ti langana. Gatangin nyo amin nga agas na nanang. Kanda kayo timang bayad ti bill na iti ospital. Wan anak. Ay, adaman damagag anak ko. Kayat mo ka di pa ini Alice nga uray lima adaan. Oh, apa yan naliday ka, bro? Anda ka di parikot. Nadisgrasya ka nun ni Alice, bro. Anya? Kat, kumusta nga itan? Nauram ka no ti rupa kanda dumaapas at ti ulo na. Ay, no nauram, sigurado, nadadaal ti pintas na. Kaasimot ni Alice. Sigurado ang naliday itaday jay. Ay, lakit di No siyak ti mauram ti rupa na, ay, Jack Maclone. Nang runa, no awan pa'y asawak. Sapay awanak mat itisibay na. Anam, bro, ituloy mo ka di pa'y ti planom, apa nang ikalay sa kankwana? Anya nga tayo tanti tsura ni Alice. Inton maimbagan ti nauram arupa na. Masigurado ka na pimpintasak ngam iso. Sigurado asaanan nga ikalay sa ni Carlo. Adan namnamakin ni Carlo. Ay, kasimot ni Alice. 5 ada din na oras. Malas na. Inton sumangpot ni Carlo. Aramidak ti anyaman apamuspusan. Tapno matagikwang. Kaya't na nga tamot. Anya kumatilaban ni Alice kanyak. Napintasak. Ngam iso, 5 admatan. Kadorman tulakit din ni Carlo no makita na. Ay, kaasimot. Unay lakot, tigas-gasat na pimanan aya. Dayjay ti kunada a disgrasya iti unag ti balay. Unag ngagpay so ti balay. Madisgrasya pa'y. Nanang, mapayakas to'y tinagbanaga. Agiaman tayo laangan ta si bibiyag ka, anak ko. Awanin ti serbi ti biyag ko. Kabuteng dagdag iti tao. Ada kami kanitatang mo amang ipatpatagkan ka, Alice. Sigurado lang kit di. Adi na kun kayat ni Carlo.
Anyang arod ngay anak ko. Awan ti mabalin tayo no kastaman bilang ti mapasamak. Daksang gasa nanang. Ay ayatag ni Carlo. Ngam kastoy kumatan. Basta awatom latan dagiti pasamak anak ko. Huwanin ti maaramidan tayo. Maladingita nag-unay, nanang. Saan ka unay ng agladingi? Agpaimbag ka, tapos makaawid tan. Papa na, Manang Rona. Inakman mo't iti ospital? Inakman mo't pasyaran ni Alice? Ay na, adda na kaibaga, akabut-butang kano ti itsura na, kas na al-alya kano. Kastangarod ka no. Di na kano kaya ti makisarita iti ura asino. Kasano ang makisarita, kat kabut-butang mat kano ti itsura na. Kasi mo't. Di na kano kaya ti sumango. Ni kano nanang na ti makisarita. No adda tao amang bisita kan kwa na. Anya pa ngay tinamnamaam no napuuran ti rupa ti tao. Talaga nga grup-rupa nga alien. Ah, sobra ka mo't. Apay nga ilyen pa'y timbaga. Saan kit din? Awan kaing ingas na atao. O, di alien. Mabalinta ka nun ti agawid anak ko. Dahil ti imbaga ti doktor. Diyak kaya tagpakita ka dagiti tao, nanang. Mangala kayo iti pagabong ko analawa abandana. Wano, naingpis a tela. Uwan anak, ang mapanak pa iti billing section. Inakpay amuan, numano ti babayadan tayo. Ay, sapay awan kwarta tayo. Kasano no dakkel ti babayadan tayo, nanang. Lakit di, Alice. Sapay impilit ni Norma nga iso ti gumatang iti inreseta ti doktor nga agas mo. Nakababain pa ikit din kanina na Norma. Wan narod anak, ngamday tangamin kano ti bilin ni Carlo. Mabainak pa yan kadakwada nga agina. Sige nanang, inkay amuan numano ti babayadan tayo. Tanda kamot dito yung Ruarte Ward, Maya. Naggapoak iti billing section. Mabalin ka nung aminan ni Alice ti agawid. Mano ka diti babayadan na. Nagbasit inadiskitar ko. Nairanamot nga awan kwarta ti nagpatulungak. Basta awak nga rod. Tanabayadan mo ti bill tayo. Ha? Sino tinangbayad? Kunada mo't ani Norma ka no tinangbayad. Ni Norma. San ka di nga imbagam nga isumanin ti gimatang iti agas ni Alice? Wala kay. Iti kastoy ang mapaspasamak. Di ka kadipay makonsensya. Ay, makariknaak nga roden iti bain. Maamiris mo mo't siguro itan. Amadi ti mang tagtagibasit iti tao. Nabalito kan gayam ti panagpuspuso dagiti ti nagtagibasit ko. Iso nga rod, adimon ulitin ti kasjay nga aramid mo. Ngam ni Alice nga anak ta. Kaasimay. Sigurado asaanin nga ikalaysan ni Carlo. Kataawatan tayo latan, ano kasta ti mapasamak. Maawatan tayo, no agsanod iti tulaganda. Saan ka no arum-rumwar ni Alice iti silid na? Kaasimat. Apay akas lang maragsakan ka. Saan mo't? Nagasgasa taklaan ng iso. Ay, kita man lato tigasat. Sapay nagtulagan dan sa kanong agkalaysada ito na bakasyon ni Carlo. Kaya't naasawan, asaan nga isuda ti agkagasa. Da kami tinaisangrat para ititunggal maysa. Ay na, saan ka amang namnama? Amang ano mapaay ka? Apay ko maamapaayak. Saan ko nga ipalubos? Nalipatam samot tan. Ngain na po ito pa nga isakmul mo, mabalin amatin nagpay. Ni Alice tinakapasamakan na dayta. Kasla na tipay, ngam siya ti makasipaw. Rumwar kamot aalis, at akal at tamot dito silid mo. Diyak kayat nanang. Dito yaklatan kwarto.
Diyak kayat amang gaganti pa ng katawa ti tao kanyak no makita na. Saan ka ngamin nga agpanunot iti kasta? Kan saan mo unay nga ay ayon tabagin? Anya pa'y lati serbi ti biyag ko. Namon siguro ni Carlo tinapasamak iti rupak. Di na ko nawawagan. Saan ka kumaunay ang maladingitan? Tay kunakon, awatem tinapasamak. Tapno malaganan basit ti saem amarikriknam. Sana pulo sa mapunas ti saem amarikriknak nanang. Nangruna numalagip ko ni Carlo. Nangruna gat din ako nawawagan. Anya ayat ti aramidak anak ko. Tapno maup-up ti saem amarikriknam. Mabalin tayo kano ti agbakasyon, bro. Ang saan tayo anadanon ti rumbang apanagbakasyon tayo, bro? Mabalin tayo kano ti agsubli ang masapsapa, bro. Naisapsapa lang ti panagbakasyon. Gapo ka di iti na i-deliver tayo, a gasolina? Wan, bro. Ay na, sorpresaan tandang iti kabalay ta. Naikan tayo iti nasapsapa a bakasyon. Tanapartak tayo ang nag-deliver. Inton makawit ta, anya ti kahit mo. Ninong ka iti kasar ko, wano? Abay. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas, anapauluan. Awan, makalapad. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurada para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebutaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Di Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas, anapauluan. Awan, makalapad. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Un bro, sorpresaan ta dagiti kabalay ta. Naikan tayo itinasapsapa a bakasyon, tanapartak tayo ang nag-deliver. Inton makawit ta, anyat kahit mo. Ninong kay ti kasar ko, wano abay. Ikalaysam ka di, uray na uram ti ropa na. Uray na uram ti ropa na. Tasaan mo't na uram ti puso na. Ah, bilibakan ka bro. Saan anino? Awagan naktulaki di itininaw. Ay, si kang rodel ati besman ko. ay may mayat pa'y. Sa anak ngaglang lang alakay, tapno pagbalinin nak anino. Nagdakkel timpatakder ni Nana Norma abalayda. Wan nga rod, nagbiit amalpas taado ti trabahador da. Daytan san ti kadakkelan ang balay ditoy? May saak to nga agnaed ijay abalay. Kasano ko mga agnaed ka ijay? Nalipatam samet nga agasawa kamin to kin ni Carlo. Ay sus, di mo pa'y masigurado dayta. Amanga no di mo pa'y mabaddekan ti agdan nga agturong iti maikadwa akad sa aran dayjay abalay. No kayat mo, alaan kanto a para dalos iti dayjay abalay. Ay, nagsao ti agtagtagainap anakarieng. Ay naman ang Rona, awan bayad ti agarapaap. Iso alibre ti agarapaap. Madanagan na kiti kasasaan ti anak talakay. Saan lang arudon arumrumwar? Saan pa'y unay amangmangan? Sangit asangit. Kas jay lang arudin tinapasamak na. Di pa'y awagan ni Carlo. Saan tayo ang mapabasol ni Carlo? Pagyamanan tayo laangan, tatinulungan na pa'y kadagiti babayadan kan agas iti ospital. Kanayon mo akasarita ijay siled na, andingayam. Kastamot ti araramidak. Barang iti panaglabas ti panawain, kat maawat na tinapasamak kan kwa na. Sapay la kumaa.
Kasla malunag ti kaunggak no makitkitak ti kinaliday ti anak ta. Ano apay nga iti pay rupa ken ulo na. Kasano kitkitaan na nga rod no paggapuan di agat gas. Idi kwan, biglamutan anang ipugso iti apo iti itangki ti LPG. Sinalbag day taadaan na tanggay. Delikado gayam. San kayo na gumatgatang iti tanggay? Andatan dito'y Manila, bro. Apay kaslad da birbiro ka? Kita man no dapay di titisigo da gayem ko, doktor. Ha? Apay, adda sakit mo? Tabiro kam day a doktor? Sigamat, bro. Dapay masakit lang kag sapol iti doktor. Ah? Ay, wala niya. Sige nga rod, bro. Agsina tapay dito'y, taandamat biro kag. Agkita tanto ijay ili. Taag sublita kat nga rod ijay barangay tayo. Awagan kan nga rod, ha? Isagana kong ti panagkalay sa ami. Wun, bro. Umayak tula tayo ijay balayo. O sige, namnamak day ta, ha? Adalugan anak sardag iti bataw. Ay, lukatak man titawa, tatanawak. Adumat akarton tiyul ulog ti lalaki iti jeep. Nakatalikod dya maisa. Sino nga taday jay? Timalyawan ti lalaki. Nanang, adakon! Sika kadingag paisaw anak. Ay na, apay adi mo imbagbaga. Talaga jak imbaga, nanang. Kaya't kayong warad asorpresaan. Ay na, sikakit dimot anak. Naglaing ka amang sorpresa. Anya na kita nakakartaon. Agduduman, nanang. Ay, saan ka di ngayon imay ni Alice dito'y balay? Manipod na aksidente. Saanan arumrumwar ija balay da. Kanayon kanong agsangsangit. Siyak timang punas itilwana, nanang. Maibagam kadipay dayta, inton makitam ti kasasaad na anak. Urayan niya pa iti kasasaad na. Awan makalapad iti panagayat ko kankwa na, nanang. Amangan no kastalaang ti maibagam, tadi mo pa'y nakita ti itsura na anak kaw. Anya nga tatiin labas ti lalaki ang nakakarton. Impandamot ijay balay da Alice. Awan ka di ti indagas-dakan ka? Adamot may isa nga indagas da ijay balay. Anya ti linaon ti karton. Ken asino tinaggapuan na. Nagapo ka ni Carlo. Impatulod na timapan ka ni Alice. Sumaruno ka no ni Carlo. Api nga awan indagas da kanya. Ang masigurado makigtot ni Carlo ang makakita iti itsura ni Alice. Orayan tayo ate sumaruno ang mapasamak. Manang Rona, anya ka di tilinaon ti karton ako ng mga indagas da kan ka. Panay stateside mat at chocolate. Dilata, kan sabon. Adapay kapi akong nagdumapay. Amangan no siya ti kaudyan ang maikan. Amangan no umay dito'y balay ni Carlo. Ay, nag-feeling kamot at talaga. Anya ka di da ito'y nakakartaon iti rabaw ti lamisaan. Impawit sa kano ni Carlo. Ada nang itulod aka aruba. Anya nga iti linaon na. Kinita ka din ni Alice. Kunak nga rod akitaan na itay. Ng madamdaman ko na namot. Saan mo ta magagara na mangkita? Alice! Rumwar ka dito sa lid mo, anak. Ingka man kita, inuan niya tilinaon da ito'y karton. Kitaan yun atatang. Makaamo kayon. Lukatan yun, anya tilinaon day ta karton. Saan ka di akasta, anak? Awan pa'y gaganay gayam. Kasla kaguram metten ti lubong no kasta. Nanang, agsagana ka. Inta makisarita kadag iti dadakkel ni Alice. Usto ka di tinangag kaw anak kaw. Mapanta makisarita kada kakakanor. Uwen, masapol amaya po rati panagkalay sa ami. Sakbay ama ibusti na iti da bakasyon ko. Agpanunot ka pa'y analaing anak. Amangan no agbabawi ka, inton makita am ti itsura na kunak manang. Apay ko mga agbabawi ak nanang. Ididakda kayo dito eh. Di na kay binaybayan. Iso nga ita,
Saan kumot abay-bayan? At da remedyo ti amin. Anya di kayat mo asawan. Diyak maawatan. Maawatan yun to inton makadanon tayo iti balayda, nanang. Ay na, maburbur anak ka anak ko. Mal, intaman laangan. Umay kami man dito'y balayaw, kakakanar. Norma, kaduam ta anak mo? Agmano akman, nana. Ayan ka din ni Alice. Ada iji silid na. Di na kayat ti rumwar. Ay, agsasarita tayo kung makadakakakanor lumabalain. Apay kumaasaan ang mabalingay. Ala, umunod kayo, taayabak ida. Pagyaman kami, nana. Kaya't ko makita ni Alice. Sige, taayabak marok. Maala, agtugaw kayo pa'y. Agyaman kami manen. Anak, lukatamtiri daw ti kwarto. Kadwak dito'y ni Carlo. Diyak kayat nanang. Masiguradok akabot ang nak ni Carlo nung makita na. Saan, sweetheart? Awan makalapad itikan na rita. Di mo't nagtulag tangag kalay sa nagbakasyonak. Idi dayta. Hindi saan pa'y anang uram ti rupa kan ulo. Tapno di mo ay ayan ti kasasad mo. Adan nakasarita ka, doktor. May sa plastic surgeon. Isubli na tinapuran arupam. Naaramid mo ti kasta. Kasta ti kinapatag mo kanyak. Ay ayatan ka. Ket awan makalapad iti dayta panagayat. Pudno ka di ti bagbagam, Carlo. Wen, ket itamot lang. Agpamanila tayo kadananang mo. Taipan ka iti kinatulag ko, doktor. Agdinamang nga impan kano dananamaya kan Carlo ni Alice iti Manila. Tapay ka no. Anya ti panggap day Carlo kin ni Alice. Mapan na kano ipa-plastic surgery. Ipatarimaan na ti rupa day ng Alice. Una yan anagsin aw apanagayat dayta. Uray na dadaal ti rupa ni Alice. Awan lapad ti panagayat ti tunggal may sa kadakwada. Ay, anyan. Naggasatan day ng Alice. Napuuran lang arudun. Kastansa tinasingpet a tao. Saan abaybay anti Diyos. Nabaybay anak ka di. Takanayon amadi ti adda iti panunot ko. Padasam man adalusan ti mati akapanunutam. Tapno lumawag mo ti masakbayam. Tubang sa nga agpayso ti madi nga aramid ko. Tapno magunod ko ti tartari gagayak iti biyang. Si kamat ti masabat ko, Norma. Ay, agbaligi nga ti operasyon na maisayang kat kini Alice. Ay, sapay ko maa. Ay, apay no, abalayanan ti awag ta iti tunggal mahisa. No maikarilakit da tao, abalayan di larga. Ay, unay ka tamay ka rin. Agpapada tayo mat a tao. Awam mat tinagsapato sa nayanak. Ay, dayawak tinabalito ka na panagpuspuso yung agina, abalayan. Dakayaw tinangsilaw itinakulaapan na panunot ko. Pagkunaan ba't ada kami tinangsilaw? Tasigaw nga datang tangig ko. Gauray sa anak matabaknang. Hanggang saan nga agnanayon ti kasasaad ti may sa atao? Saan tayo nga igam ti masakbayan tayo? Mabati ka kaday at tao ti mang panday iti masakbayan na. Agpaysuday ta abalayan. Masapul apakuyugan iti gagayt ken anos. Ken, masapul mat nga ikamang kanyapo Diyos ti amen. Tapno salwadan na tayo. Carlo, itansamot ti imbaga ti doktor a panangikat da iti benda ti rupa ni Alice. Uwan ka no, nana. Ngam imbaga ti doktor anakaro ka no tinauram. Mga nusa na maisublit tikas iti sigod. Kasta aya, ang kunam mo tanangala da iti kudil iti taddo mapas at ti bagina. Uwan, nana. Ket
Isumatin takop da iti rupa na. Lukas ta. Mga no, malasin tukit di titakop ti rupa ti anak ko. Saan to amadlaw? Nga datakop na nana. Kasta ayabarok. Kumusta kayon di tabakait? Kumusta ti operasyon ni Alice? Urayon mi nga rod a maikat ti benda ti rupa ken ulo na lakay. Ay, adamanen bendana akas idinauram. Tatin ako panda ti rupa na iti kudil na matlaeng. Kat nalaing ka no ti doktor. Amo na ti aramidan na lakay. Ay, sapay la ko mga raw ta nabaligay ti operasyon na. Sweetheart, baligi ti operasyon mo. Ita, ipagnatan ti papeles ta tagkalay satan. Agyaman ako na ikan ka, sweetheart. Ikarig, pagserbian ka asipupuso. Agyaman ako, sweetheart. Kat kasta akmat kan ka. Agawid tayon. Tay sagana tayon ti panagkalay sata. Sige. Inalagayam kanyak ni Nanang Norma, dagit tinagnagan, dagit agbalin nga abay. Kan sponsors, sakbay ang nauram ti rupa. Isungorod ti impaalak, tanagpaarami dak iti sampel. Kitaam. Nagmayatan nga invitation card. Ladawan ta dayta. Ang awan lang, tinailan at apet siya. Siganton ati mangilan at itipit siya, sweetheart. Sige. Ay ayatan ka unay, Carlo. I love you. Kastakmat kan ka. I love you, Alice. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryeta o itaalawas ana pauluan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.